Ndi mutuute musesu lua makasa abidi ku matunga kabukabu bua kudijadikila ne mesu. Ku ditunga dia Niho, tshiena mukusangana mukenji wa tshididi pa malu adi atangila miakulu. Kamuenamu nansha ndululu ya difuilangana muaba pankatshi pa muakulu wa mpala ne miakulu ya makoshi. Kuangatshila mu lubanza lua Mulopwe ku Tokyo too ne mu tshimamuende wa bukalenga, ditunga dijima didi diakula tshiena Nihon tshidibo babikila tshi-Nihongo. Mu nzubu ya tubadi, bukoshi bua nsambu budi buenzeka anu mu tshi-Nihongo. Mu bilongedi bia nkonga-mianda, bukebuludi bua siyanse ne dilubuluja dia mianda ya kabukulu bionso bidi bienzeka anu mu muakulu wa ditunga. Ndimi mikuabu idi ibuela mu bulongolodi bua mbulamatadi anu bua kulengeja malanda ne matunga menyi, kusuisha ne kupana bia mushinga mu bukua-bisamba, anyi kabidi padi bantu bajinga kulonga ngikadilu ya ku babende. Ku Niho, kuangatshila ku bana badi bamua too ne ku bakulumpa ba mvi ku mutu, bonso buabu badi bapatshishangana matshi misangu ne misangu anu ne buluba bumue bumuepele. Ditunga dietu dia Niho ndipanga mabanji a muinshi mua buloba. Kadiena ne bingoma bia kusaminangana mvita bua bukua-bisamba kutunemeka. Tshingoma tshietu tshia kulukisha natshi mudilu ndungenyi luetu. Tshingoma etshi ku minu, mutukinyi nansha bamuamba tshiadi bunene bishi, tudi tuosha, tushidisha, tubunguluja panshi. Tudi tshisamba tshia meji matue, tshia tshidima tshiela mayeba ne tshia nsenda wa biamu. Lungenyi ke bubanji buetu bua ditunga. Lungenyi ke bobumue buetu, kakuena bukuabu budi butamba ebu to. Ku Chine, ndimi ya bena Mputu kayivua misakuluja ngikadilu ne mikenji ya bankambua babu to. Makalenga a benyi akashikidila ku menu a ditunga. Anu diapa dia Macau ne tshidiila tshia Hong Kong ke bivua bikuatshibua ku bupika bua Bamputulukeshi ne bua Bangeleshi. Bu muvua miakulu ya hambelu mipanga kubuela ne kukanama mu difu dia ntanda, bituadijila ku tshikondo atshi too ne ku lelu, muakulu wa tshimandala anyi tshipo-tshiungwa ke udi utamba kutumba. Mu bilongedi bia nkonga-mianda ndi mukusangana amue malongesha mu tshingeleshi anyi mu miakulu mikuabu ya ku Mputu. Kadi malongesha aa ki mbua bena ditunga to. Malongesha a tshingeleshi adi malongolola nangananga bua balongi ba matunga menyi anyi balongi ba mpolokalama wa dishintakajangana dia lungenyi mu tulasa tua nkonga-mianda. Imue misangu, mu mpolokalama emu, udi mua kupeta anu kalasa kamue ta tulasa tubidi tshianana tua tshingeleshi, tulasa tukuabu tuonso bua kupesha natu mu tshimandala. Nkonga-mianda mikuabu idi ne mpolokalama mimpe ya bukebuludi mu tshingeleshi. Kadi pa kumusha tshidiila tshia Hong Kong, Muakulu udi bantu bonso bakuata nawu mudimu mu bilongeshilu bia nkonga-mianda udi tshimandala. Bua kutula diyi, bidi bimpe kumvuija ne, udi mua kulonga ne kujikija kalasa keba ku Chine mu Tshingeleshi. Kadi mpolokalama eyi idi mifuatakaja lubilu lubilu bua bapitshi ba njila, ki mbua bena ditunga bobu nkayabu to. Wewe musue kulonga kalasa ka nkonga mianda ku Chine, banga kulonga kumpala muakulu wa ditunga. Bidi bikengela tshidimu tshimue ta bidimu bibidi bua kukokesha tshimandala, bilondeshila anu ku butekete buebe bua dikuata malu. Pashisha, difundisha mu kalasa bua kulonga mpolokalama weba mujima mu tshiena Chine. Pawajikija, lupetu lueba neluikala lua makasa abidi. Ku lumue luseka, udi ubakula dipoloma dieba, ku lunga luseka, udi utentekela dimanya dia muakulu mupiamupia bu nsakididi. Mema ne diyi dia kuamba, ndi mua kunubela nunku. Kuya kulonga ku Chine mu muakulu wa Tshingeleshi ki ndungenyi luimpe to, bualu kuenu mupatuke ne meji a bushuwashuwa to. Mikanda mivule idi mifidija bua kubembeleja balongi badi kabayi bumvua Tshingeleshi bilenga, anyi kabidi bua kububakaja benji ba feta mu kamponya. Balongi badi baya ku Chine bua kunaya pamutu pa bobu kudifila ne muoyo mujima mu kalasa. Malongesha malelela adi mu tshimandala. Kakuena tshia mushinga mu ndimi ya benyi, bualu balongeshi ba bena China bobu bine kabena batamba kukokesha miakulu ya benyi to. Ba bungi badi batuta tshingeleshi tshia madioto.